Dai, raga, dai, dai, a prenderla, a prendere quel pallone. Verona 1-0, eh. Eco. Grazie. 3 minuti, arbitro, ne fai uno. Vabbè. No, ma l'avete chiamato Gasperini. Sì, sì.